Assalamualaikum class. Hopefully you are doing well. I'm your chemistry teacher. My name is Bisma. As you all know that previously we are started our new chapter, that is environmental chemistry, and we covered few topic of this chapter, like we introduced the environmental chemistry and composition of atmospheres, some air pollutants, some major air pollutants, and the sources of these air pollutants and the effects of these pollutants on human and acid rain. So today we are discussing our important topic of this chapter. That one is global warming, greenhouse effect. First of all, you should know about what is the greenhouse. So let's start. The greenhouse are building with the glass walls and roof. Several types of plants are grown in greenhouse, including tropical flowers and tomatoes. बेसिकली ग्रीन हाउस एक काइंड ऑफ बिल्डिंग होती है जिसकी वॉल्स और रूफ जो होती हैं वो ग्लास की बनी होती है, और इसके अंदर आप डिफरेंट टॉपिकल्स फ्लावर आप ग्रो करवा सकते हैं, लाइक टमाटोज़. ग्रीन हाउस के बारे में एक और बात है, वो कह रहा है कि ग्रीन हाउस स्टे वार्म्स ड्यूरिंग द विंटर इवन इन एक्सट्रीमली कोल्ड टेम्परेचर. द ग्रीन हाउस प्लांट्स एंड एयर आर वार्म्ड बाय द सनशाइन ड्यूरिंग द डे. वो इसमें बता रहे हैं कि ग्रीन हाउस जो है वो इवन कि विंटर में भी वो आपके पास वो वार्म अप रहता है. ग्रीन हाउस के अंदर जो प्लांट्स होते हैं और एयर होते हैं वो सनशाइन की वजह से वो उसको उसके एटमॉस्फेयर को वार्म अप रखते हैं. द ग्रीन हाउस रिमेन्स वार्मिंग द नाइट इवन when the temperature outside is much cooler. The result from the greenhouse glass and the trapping the solar heat. ये बेसिकली क्यों ग्रीन हाउस जो होता है वो आपके पास इवन कि कोल्ड टेम्परेचर में भी वो आपके पास वार्म अप रहता है. इसकी बेसिकली इसके पीछे एक रीज़न है, वो मैं आपको आगे बताती हूँ. नेक्स्ट आपने पढ़ना है व्हाट इज़ ग्रीन हाउस इफेक्ट. ग्रीन हाउस इफेक्ट functions in the same manner as a greenhouse on the earth. A mild greenhouse effect causes the earth atmosphere to be slightly warmer than it would be from the direct solar heating, leading the mild increase in temperature. Climate change is caused by the greenhouse effect, in which the atmosphere tapped heat from the sun, rising the temperature on the planet. As the sun cannot heat up the night sides of the planet, the trapped energy rises the surface temperature of the atmosphere, increasing the plant temperature. बेसिकली ग्रीन हाउस इफेक्ट के बारे में मैं आपको बताती हूँ कि इसमें होता क्या है. ये आपके पास बेसिकली अर्थ होती है, और जब आपके पास सनलाइट से डिफरेंट काइंड ऑफ रेज़ अर्थ तक पहुंचती हैं, और ये रेज़ आपके पास 3 डिफरेंट टाइप्स की रेज़ होती हैं. वन इज़ यूवी, अदर वन इज़ विजिबल एंड वन इज़ इंफ्रारेड रेज़. जो आपकी जो यूवी रेज़ होती हैं वो क्या होती हैं, अर्थ के साथ अर्थ तक जब पहुंचती है और अर्थ के साथ टकराने के बाद वो रिफ्लेक्ट हो जाती हैं, दोबारा एटमॉस्फेयर में चले जाती हैं आपके. और जो आपके पास विजिबल रेज़ होती हैं वो आपके पास जब अर्थ तक पहुंचती हैं और अर्थ की सरफेस में एब्जॉर्ब हो जाती हैं. और जो थर्ड टाइप ऑफ रेज होती हैं इंफ्रारेड रेज़, वो कुछ रेज़ उन रेज़ का कुछ पार्ट जो होता है वो आपके पास क्या होता है एटमॉस्फेयर में इसमें अर्थ में एब्जॉर्ब हो जाता है आपके, और कुछ आपके पास रिफ्लेक्ट हो जाता है. जी, जो कुछ पोर्शन होता है इंफ्रारेड रेज़ का वो क्या होता है एटमॉस्फेयर में आपके पास रिफ्लेक्ट बैक हो जाता है. सो हेयर इज़ हाउ ग्रीन हाउस इफेक्ट इज़ फॉर्म्ड. मोस्ट ऑफ द अर्थ विजिबल लाइट इज़ डायरेक्टेड थ्रू द एटमॉस्फेयर एंड रीचेज इट्स सरफेस. व्हेन हीट इज़ एब्जॉर्ब बाय द अर्थ सरफेस, अ पोर्शन ऑफ दैट हीट एनर्जी इज़ रेडिएटेड एज इंफ्रारेड रेडिएशन बैक इनटू द स्पेस. अभी बात जो मैंने आपको बताई है कि जो इंफ्रारेड रेज़ हो जाती हैं वो बैक हो जाती हैं स्पेस की तरफ. द ग्रीन हाउस गैसेस इन द एटमॉस्फेयर टेंड टू एब्जॉर्ब दिस रेडिएशन. और जो आपके पास गैसेस होती हैं वो क्या करती हैं, इन रेडिएशन को एब्जॉर्ब कर लेती हैं, विच राइज द टेम्परेचर ऑफ द एटमॉस्फेयर. एज अ रिजल्ट हीट एटमॉस्फेयर एमिट्स द इंफ्रारेड रेडिएशन बैक टूवर्ड्स द अर्थ surface. So let's clear this topic with the help of some animated. Earth is constantly bombarded with enormous amount of radiations from the sun, which we receive in the form of light and heat energy. These radiations in the form of visible, ultraviolet and infrared
have to first pass the Earth's atmosphere before reaching the surface. The ozone layer, which is present in the Earth's atmosphere, blocks some amount of harmful ultraviolet rays from reaching the surface. Of the remaining rays reaching the surface, part of it is absorbed by the Earth, and some, especially the infrared waves, are reflected back into the space. But some gases in the atmosphere traps this heat radiation and re-emits it to the surface, which leads to heating up of the environment. This exchange of incoming and outgoing radiation that warms the earth is referred as the greenhouse effect. And the gases involved in this are called greenhouse gases, which mainly includes carbon dioxide, methane, water vapor, chlorofluorocarbons, etc. Friends, but are you not wondering why it is called greenhouse effect? Is it something to do with the greenhouse? If you said yes, you're thinking in the right way. A greenhouse is a glass building in which plants that require protection from cold weather are kept. The glass cover helps to trap all the heat energy and keeps the inside environment warm. Now consider our planet Earth. The atmosphere acts as the glass and traps the heat. The greenhouse effect is essential in order to keep our planet warm. In the absence of this effect, the temperature of the Earth's surface would have been -20 to -40 degrees Celsius. But too much of something is bad, right? If the plants in the greenhouse receives excess heat, it would burn. And if we consider planet Earth, over the last 2 centuries, human activities have changed the Earth's atmosphere in a dramatic way. The amount of greenhouse gases have increased and are still increasing. They trap too much heat. And this excessive greenhouse effect results in global warming, which is an increase in the Earth's average temperature. Consequences of global warming are enormous. Its effects are not limited to one country, but it would affect the entire planet. Knowing the fact that global warming exists and human-made carbon dioxide emissions have caused it, many nations of the world have come together to sign an international treaty, the Kyoto Protocol. The major objective of this protocol are commitment to reduce greenhouse gases by about 5% below their 1990 levels. But what can be done by us? How can we contribute in reducing global warming and also its consequences? Well, planting more number of trees, reducing waste generation, reducing the use of products which generate greenhouse gases, using energy efficient appliances, increasing the fuel efficiency of vehicles, using more renewable energy, or say switch into greener ways which causes less harm to our environment. Previously, we are discussing that some greenhouse gases that absorb these infrared radiation that warm up our earth. The world atmosphere is composed of gases called the greenhouse gases that trap heat. However, they prevent the heat from leaving the atmosphere that the sunlight brings. So these types of these some greenhouse gases are one is carbon dioxide, second one is methane, third one is chlorofluorocarbons, next is nitrous oxide, and some are the water vapors. So these are the greenhouse gases that are present in our atmosphere.
So let's discuss some sources and effects of greenhouse gases. As we discussed that carbon dioxide is one of our greenhouse gas that are present. More than 80% of the carbon dioxide emission are caused by burning of fossil fuels in the industries. Number one, cutting down the burning trees, three, thermal power plants and the automobiles. The deforestation accounts for about 20% of the carbon dioxide increase from human activities. The second one cause is the automobile exhaust. Burning 1 gallon of gasoline generate 22 pounds of carbon dioxide. When gasoline is burned, the carbon in it combine with the oxygen in the air to form carbon dioxide. Because of the oxygen adds weight, the newly formed carbon dioxide weight from more than the original unburned fuel. The second one is car and population increase. There are over 600 million motor vehicles in the world today. If a present trend continue, the number of cars on earth will double in the next 30 years. The next one is methane. Methane, how it is generated? Generated naturally by the bacteria called methanogens, which is habitat in marsh, swamps and wetland soils. Methane gas escape from the garbage, landfills and open dumps. It also leaks out during the mining, extraction and transportation of coal, oil and natural gas. And the other is nitrous oxide. Nitrous oxide is released naturally from the oceans by the bacteria in soil. Each year we add 7 to 13 million tons of nitrous oxide to the atmosphere, mainly by using nitrogen based fertilizers, decomposing of humans and animal waste and some automobile exhaust. And here is some consequence of greenhouse effects. Global warming, molecular process that cause the earth atmosphere to gradually warm. An increased volume of greenhouse gases such as carbon dioxide, methane are the principal cause of this natural disaster, as these gases are released by the vehicle industry and some other human activities. Agriculture producers and communities are at risk as a result of climate extremes such as droughts, floods and extreme temperatures that can cause crops losses and hamper these livelihoods. Climate change will likely increase weeds, pests and fungi depending on the crop and ecosystem, as well as temperature and humidity rising. So this is all about the greenhouse effect. I hope so you all clear, you all get the clarity about this topic, and these are some written question that you write on your registers. Your today task: how do living things add and plant remove carbon dioxide from the air? Which gas do rice plants produce, and which gas is given out by the rotting garbages? Thank you so much. ये स्टूडेंट्स बुक से इस टॉपिक को एक दफ़ा हम लोग देख लेते हैं। ये आपके पास ग्लोबल वार्मिंग ग्रीन हाउस इफ़ेक्ट का टॉपिक है जो हमने डिस्कस किया है। सबसे पहले आपने इसमें ग्रीन हाउस इफ़ेक्ट की डेफिनेशन आ जाएगी, ग्रीन हाउस इफ़ेक्ट यहाँ तक। फिर उसके बाद आपकी सारी एक्सप्लेनेशन है वो जो मैंने और जो एनिमेशन में आप लोगों ने समझी है वो सारी इसमें वो एक्सप्लेनेशन वही बता रहा है आपको। नेक्स्ट आपके पास आ जाते हैं आपके पास सोर्सेज ऑफ ग्रीन हाउस गैसेज। सो दीज आर द 5 sources of the greenhouse gases: 1, 2, 3, 4, 5 and 6. These 6 sources of the greenhouse gases, and the other one is the global warming. This is your global warming and some effects of the global warming. Rise in a sea level, increase in a rainfall,
एंड इफ़ेक्ट्स ऑफ एग्रीकल्चर एंड समर एंड विंटर सीजन्स। ये उन्होंने बताया हुआ है कि ग्लोबल वार्मिंग कैसे आपके जो सी का जो लेवल है वो राइज़ हो रहा है ग्लोबल वार्मिंग की वजह से, और कैसे कुछ इलाकों में जो आपके पास रेनफॉल का जो आपके पास जो आपके पास ड्यूरेशन है वो कैसे इंक्रीज़ हो रहा है, और कैसे एग्रीकल्चर इफ़ेक्ट हो रही हैं इस ग्लोबल वार्मिंग की वजह से, और समर और विंटर के सीजन्स जो हैं वो कैसे वो उनकी लॉन्गर और शॉर्टर हो, उनकी जो ड्यूरेशन है वो इफेक्ट हो रहा है आपके पास ग्लोबल वार्मिंग।